Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sarı şeffaf slime yapacağız. Bu yüzden şöyle markası Mona Lisa olan sarı şeffaf bir tutkalımız var. Bunu yaparken bu tutkalı kullanacağız. Burada bir tane John's Baby şampuanımız var. Sarı ve şeffaf arkadaşlar. Burada da bebek yağımız var. Zaten o da şeffaf. Burada da boraks suyumuz var. Hemen başlayalım. Şu sarı tutkalı boşaltmakla başlıyorum. Arkadaşlar rengi aşırı güzel. Evet arkadaşlar tutkalımı koydum. Şimdi şampuanımdan koyacağım. Şöyle azıcık koysam yeter. Birazcık da bebe yağı koyalım. Yeter. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi de borakslı suyumuzu koyuyoruz. Evet. Şöyle koydum. Şimdi karıştırıyorum. Birazcık daha koyacağım. Evet arkadaşlar, slime kıvamlanmaya başladı. Şimdi sizinle birlikte şöyle biraz daha karıştırıyorum ve şimdi biraz daha borakslı su koyacağım. Çünkü tam olmadı. Şöyle karıştırayım. Birazdan oynamaya hazır olacak. Biraz daha koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi elimi daldırabilirim. Yani elime yoğurmaya başlayabilirim. Evet arkadaşlar, aynı sünger gibi bir kıvamı oldu. Harika ve rengi de efsane oldu. Şeffaf olmasa da harika. Şöyle açayım. Çok güzel sesler çıkartıyor. Evet arkadaşlar, harika. Şimdi arkadaşlarım ben susuyorum, slime konuşuyor. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugünkü slime'ımızın da sonuna geldik. Görüşürüz.